adab birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mya kardom nang pajurik lo tang te pini adab birta juitha Indeng tro karbining kan kimi daldali desoi rong pia rong along katalong toklang kaching thur po thepi en pensi lakha crescer cap tansari constituency kapardo daldali desoi rong pi pathu aklam along village development committee hin pen patir pi ponsi indeng tro karbining kan kimi katalong po kangting ko kapir thia long pen kathe ang kilong dun thek chi aphan pu pen daldali desoi rong pi pathu aklam along village development committee pen kapatir pi pon ningkan kimi katalong Rat amay pi pamangko. Bangso rat amay pi along toklang kapaching thur pu athepi en ponsi loka charlie ahin kopusi kapi prangdun thekjima lapen loka charlie chotpen le kapaprang dun chi kali lota charlie nangchi saita tiki nangchi lapen kaselet le dai pen henlo kapaprang lapen kaching thur ang thek kepaklang pu alam the rat amay pi along kachitong dun aluhi adun pen thanpon Bangso ningkan kimi katalona long aluhiaman pen VDC chairperson Niso Terangpi ST Morcha Meipu Rita Dolagopu Dipu Judicia Court Head Administrative Bhumithor Singh Terang Karbi Lamet Ame Assistant General Secretary Valsing Hanse Bikram Tokbi pen Chenglok Rong Asar Ame Karatum Chetong Bunsi Karbi ningkan kimi katalon RD Piponsi Mesen pen talon pon Pini ladak indeng trok doldoli de sorong pirong long sengkan kimi kita lon long nili do lo long thom ti nili chitong gun elok wisit ladak hano nili stis pen dang lok ta akimi nai ke thek long unit ba along ka prek ong che ta hai sta stis ajar ke ne pen isi rong atok pen ke nili ni pixi nili thek dam long ako ladak ke ne ke litum dak latum akene athim ke an akene athipi ke anta mission lo education ko thak lo athima education abelon te litum ajat tai litum kenen lidam de lo education is the best policy put la so akene alam pheda do la se education pen hello litum knowledge ajata ke longi la pen ke homoy ajata litum ladak pan litum koson se homoy padam ma apor pen homoy apor pen koson se litum ajata kupia kam si litum ke pali dam ma kupia kam si claim dam nai ma mantu pen si akam ke claim nai mala so ala tai litum education pen si litum knowledge pang long o la bang ke hok lo labor budget ba mane ke ne labor budget job card bang utilize at edit kisumana ke ne bang ke job card bang ke unutilized unused do ko ti joini si mane labor budget bang ke kom hek lo thha labor ke ne bang ke job card jodi utilize at e pulon te mane athak bang ke lasin thekam long ko je laso dim bang ke develop lo non bang ke labor bang kom hek lo laso joini si budget bang ke kom ichet lo lasi ni li tuning ri ke la hello je kadu ka beta labor ke ne job card do an bang ke utilize at fund si tuning ri non te labor budget kom lon te obviously lada ke mane laso area particularly area mane dake labor class ba BPL ke ne bang ke kom lu bu bang si li tu bang ke athak bang la so report bang si documents bang ke li tu bang ke karbi pude ka li lo li tu long so tu mai documents bang li tu bang ke documentation bang complete po renew tu de la po biko po ba ko so lu thap joy po kumatu tong ka renew nei ne kumatu tong utilize nei ne po homoy bang par jet nilihin pen thon suri ara thangke lahilo ki pukang tung je kadu ka beta unity bang doi ngo la pen ke litum jodi thon suri ara jodi kadu ka be jodi unity unite pen dolon te litum bang ke acha taking kam sa litum mane chijor du naling sa litum bang papleng du long thek nilitum pini rara mai pilong athi ke en pon na ke tok lang ka ting thut to sa thi en pon la bang so thi ke en pon a the la ke thek dam long lo nilitum lang mi thang se thek long lo ma mi thang pen se thek long lo rong along ke charlie an thu bang jum pi ka song se thek long lan chota kali hala jitu ke pa dun pa ma tuma phan tam school ki toy dun tang atum phan sta me api apo tu mate apere na guardian atum bang ache lang dun ke pang kre la puson se thek long asi thek dam lang dam lo pin ni tum
committee pen jingwai lo u rong asar ka to babe la solama puthak jingwai jingsai si je hala solama puthak bang le tum radamai pilong athipi en ponsi labang so puthak rat pen chithan chimum pon nangi pu jingwai jingsai ponsi pini labang so athipi en pon lo je api apo tum o somar tum lo chotoy school chotoy nangi pomar pu chotoy toy dun plot lo admission in lo toy dun lo dak ti dun lo neke dun den neke le neke nan dak school of bag lo pencil don ne ave ne copy lo neke do ka ve la hai made hana chelang de toy dun nei polo toy dun lo jo la puson si thek lo ma si la hai ka to ka ve ri tale ba ma si apu bang chok che tum lo bang so athe tien pon si radamai pi paman pen dun ka to ka ve pen che thanda pu nei pu atha si ni to lo bang so athe tien pon piningan ke kado ko bin indeng chokan pleng tang lo so lu tum lagi kan kini katalon pa la sidadak aka ceprek ko pini nang men ka ceprek long do maningkat sok prang la nang tum la puson claim clear prang la pen non claim dat pen asa ka cekir la ko pini da long ahok pen lo jadi tu macam lang damat teng kalau te penang info pasang teklong ke dam tang apor pen non an apor an jong si celang dam lo kalau tang te athe pamo he tu rong sa si tami pulo je lahaya rat amai pi mate lahaya kaching wai ching sai bi kon pe ko ke osomar school ka che toy dun ba school pa dun phai bang jumpik kompik an te tame la pusona rat amai pilong ni tum che than chi mum pon bom bang man bang ke school bang toy dun sita pam her ni lipulo toy dun nei pum la toy dun choran be je la pula sika improve bang school bang che toy dun la no tin sita mi pamani bang ke to ko bang ke government school iba private to dun lo ba vedera to bang ke government school sita me ke toy bang toy dun la hello ni to ba improve bang ke luksan ke la lo nili mithang ta nili mithang ma si thekdam long lo nili bang han tu pe lo nili mithang kan si thekdam long lo rakki hor mu kan si ke cho luksan ma polo tang te ni da diu si charlie bom hot nili go college bom hot rakki hor mu rim po hala da exam to dun po ini exam da to dun nei pu chalo hala da pen rakki hor mu cho kon po ini dun po answer copy tang ba lang answer pu question copy lo ne ke bang answer copy ne to dun jala posona che man det la si hason thik lason thak si hala jitu akemang rakki hor mu na jong se pathirong lo polo te non specially non kitur mi obi tum phana bang lo si ke chuning ri bang ke alang litu makemang anatin akemang da do mati yodi akemang bang ke seta hala so kemang bang te alang litum bang pleng da mun ele rakki hor mu yang sinang ri rim pon lo polo tang te la bang ke isi bang kana ko nang li ka charli na tuta no ko plus lapu nang li kopi ma ke claim nei ke dam nei hala bang ta nang li na hopo je po long pen ta nang li heno po jo la hai ma se ka do ko be mo chingrum po ka chi kom lo pute nang li automatic nang mi thang phanu la ke no raki kichu po hormu bang ke ilitum chinilo je raki hormu ta dopi pene nomlong ke sekhor tang ho signature ho aparas tang ho ba plus ilitum travel aso tum bang ke lake hor aku hor pe na bang ta aku rong asor asumar ka pangreng inang tok ane om ta curi inang tok amasi claim ingtung ti abang fusita me claim thunang kok aku claim det puta ha imithanga somar aki loss do kok la pulo tang de litum non ini ka chithan pon alam sita me la hai lam si chithan pon lo sita me la so ka chithan no asai jok je ke non het ni ning je lo mati di la so hormu isumar atumbang ili ke claim makam bang nang puji dun ra ai ni phan nang ke pangreng isita me la so hor ki jor pensi nang pangreng ilo sita me ni bang aki misen to war si dampo ki misen to war chiri po bole owe ki mi tum bang matha thute pu bang si nilitum non hejong yata jumhe kusta me ki matha ka chelar pon amasi senior ni la so mai nilitum deng pon nang kong aprangsi kado ka ve phanta ningkan ki mia kardom pa jiriglo kardom nili men serberi katerang pi la pe nili rong amen la ke daldali de sarong pia rong
Nili nona mat ke Assam ang kangalong representative to dumbom women football along lapen nili tanang denga chipali dun lake nili coach lapen sartum la karbianglong ke thegiding lapen karbianglong arat do an akang hon pen sinili la an chipali dun long lo lapen nili coach pan chorong tung o labange horen sar nilip tum hanan cepaduk bidon o langli asin niling ching sambulo langli tum halan akelo ang dengan ang pali nun tekapot lapen nampar dan nona mat ke nili difu government college along si union budi pen arpu to dengdun bom lake major game secretary Ili kethan pachini kangtung karbianglong arat do an bhan pusita me nangli tum lapu kijui lapu ini time chepawis phan bulote nangli tum sport ahin busta me sport ahin ke ang songan li dum vek nang ji po phan da kali mane nangli tum a health phan da busta me messenger lapen nangli tum mane unan ke bori nang pa he ang song ang dengane chipali dun ji phan busta me nangli tum la kijui phan bulote la practice non football da ho cricket da ho sport ahin ke meu matidi e health phan busta me la si nangli tum ta nili nang chuning ri kang tung mang ke anso se karbyang long arat to an busita me ang song an chipali dun ji phan mate an bor ira ang song an chipali dun po busin nining thelo nili la sinang chuning ri thule chollo ni to ma phan kardom Ingdeng hini Karitang Surjo Inti Memorial T10 Cricket Tournament Championship Kapamanpon. Vothunganji Loksotokbi Youth Club Hinpen Patirbi Ponsi Ingdeng hini Karitang Surjo Inti Memorial T10 Cricket Tournament Championship Loksotokbi Patua Klamalong Thanga Chiklo Nipai Sierni Kapamanpon along KACM Retesting hi Chetongdo. Karlitang Surjo Inti Lake Loksotokbi Arong Amekar Barney Singti Asupo Adabom Iklo. Alang likereng eta pora hutami kapatua hin rongari somara domaphan kangthur pon napen kapatua hin aning ke dogvi kabang phu iklo alang li ariso hut pensi sangte to endam nang jilo alang li karchong kai ke ta kereng sa verji aphan pura kedam tang aning kan alang li men pen cricket kapathu paman pon asonsi pineng le thot sitame alang li men pen cricket kapathu paman pon Lason si kecheng sier ni kapathu pon laki dong mukak lapen hawer ke hat ang bongsi kapathu pangcheng pon dong mukak atum over capen Haroi sira plike rapli run target biponsi hawer ke hat atum over troxi ra ball pli an haroi sira plike trok an run chepalong ponsi wicket isita klokle pen hawer ke hat atum chepe haipon Kapathu ke cheng sier ni along man pengalhi KACM Retesting hi lapen Denarong Town Committee Chairman Pradip Inti lapen Rongasar Babu Tokpi Pradip Tokpi Bhokto Hanse Baburam Tiso Tarunson Milik pen chenglok pinang anarar tum chetong donsi Lokso Tokbi Youth Club pen Kachurolam thepa jermi ponsi ing samjen pen pechon pon Ingdeng hini develop suarong patua klamalong cricket tournament kibi pon so kang pualong ame Pini 1 tarik mate ningkan kimi arani lo pini an ma kenili tum piningan ma ke ingdeng hini ka elitum la kali tang la surjo ingki amen pen senili tum la cricket match ma ke bip padopon lo la pente nilitum la committee pen stame nang cira nang cito tun atuman same litum committee tu an ke churo par pe alang li EM Retesting hi alang li phanstame churo lo la pente town committee chairman alang li phanstame churo lo nili tumalong la dorde phuphe mate la kamjam lason nang pi donapot la pente apor ki mi pen pini nang chitong donapot nili tumahin penta suri akiro pajireglo
Tapi ni ningkan kimi karbi ningkan kimi pace ton bonse dak loksorong youth club atum patir pi ponse dak hini ang deng suryo ingti labangso T10 labangso cricket tournament bang pini pen cengpon lo ase labangso ke cengpon labangso opening bang ke aluhiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM retesing hi sar sinang ketong dun lo apenda kadu kowe kapat hupon atim bang penang andu asela bangso kapat hupon bang ke isi ibi pon nang ko bang lah lo kalitang suryo ingti alang li kapat hu na ning hang pik lapen dak lok sotok biarong along kapat hu anat hodai ta kithurmi somarphan kangthurpon kejapon ke patulin hai kadu kowe ke claim pon che paduk pik la sopen mase dak loksorong youth club tum sitame la surjo ing ti phan che tengni une la pen monen phi sitame surjo ing ti pu amen kaike ta paprai nang ni pulaso akimang pen si pini labangso hini ang deng T10 cricket tournament bangke surjo ing ti amen pen si pathu pon thule thollo ase ini opening dat pen mo finalan sitame mesen meat pen e pajut pon thek ji phansi dak lokso tok bi I arong youth club tum hansta arnama ahir jume hang pikang lo ta penda kadu kobe ke cerap ke tudun dak lokso tok bi arong pranpri langso tok bi arong sar tum alang litum stame cepaduk dun ulo la penan parsitame dak den arong long cirinti club aso football club tumdo laso club long ke claim kedam tum stame dak penang an cepaduk dun lo dak bhokto hanse lapen baburam terong tiso Rajiv be ason thaksi penang an tumbang dak cepaduk dun lo labang so cepaduk dun ateng bang se pini pen bangke ceng poni long lo la surjo ing ti T10 cricket tournament bangke ase nelihin pen kadu ko phan arna mangno hir jume hang pite kangse nilam thita ingkon ko Hanjang lang solong karbi sengkan kimi ke London. Pini ni phai si thang thanga chiklo hanjang lang so lori sarpo ke pathu aklamalong karbi sengkan kimi ke London. Karbi atum ningkan kimi pu hako penta nang talon bombang bom se peneng le thota talon pon. Karbi anglong angkang prek jama hawaralong karbi sengkan kimi ke talon pon ason thot si hanjang lang solong ta phong kep angdeng karbi sengkan kimi ta London lo. Karbi sengkan kimi ketalon ke pachun ponji aphan pusi tirika mamai phu habe rongpi kongchun bangklar jeng rongpi pratap singh rongphar maipu HKNKKA rup singh rongpi kongchun bang HKNKKA lapen ari sang ho tumpen japon si saido anta claim dam ponlo jai meka tengpen ada por pioneer kep malom hanjang langso karbi ningkan kimi ketalon amai ahin pen la maing thur ponlo la so phi chikimo jai mek sitame dengpon adun thu pathu parongro arjan ki hi hon ke jeng sansuri ka chiwung bapthuli ke ap kengdong dang pen ke kat hirjir ki hir pen cheng lok penang anasonamung chepate pon pedo chepate juddet pen hanjang langso rong thong ke prapria rata tumpen choran esan chorap jun rapsi ninga rong chipi pon pini karbi sengkan kimi ketalon ponalong kibi kithi sarpi sarphu pen cheng lok ke theke dinga tum chetong dun si aliralon pidun Hanjang langso pen Bisnu Lekthe report Kat News. Kebang deng lo 2017 sin ke ceng lo sengkan ini nitum dak ketalon gela son lo ja nitum handang so rat doan nitum pini ni phai pini ekta so pini ani nitum cetongpo bahu kapreka dim gitu handang so so tuan men tum cerang si pini kan mi ketalon pon jolo ada prang tum play hozet pen la khela ang deng haidu lai khela dula kuripo ke antrap Fruipo, la sopin tumangko, ajote lunkan malin do lain, somsi ning chip parong nikan sekpen, la somsi tum nikan mi ketalon pon nitum klempon bom. Barem kecipati mati lapati parong ro.
barim cepate mani tum la dakwen la festival long related dolok keng dong nang ke kat ba pula sansari ke cibung lahir sin donon patu pon bom ke bangjian ni aku mesem se pen hain tum thablun pu semua thala Central Committee pen abangke District Committee pen ni tum thang ka siksa ka ve ati ni tum han lang so long ladak do anak hai tum sita tum long nang cheradun beha be par klem tum ta la pen karbi kurpho tum ta tum dak dhorom lam chipupe ajalam chipupe ki klep te tum cherung chere kanutin benda joy ke joy phang pen nang ipidun ni tum klem ni pik ni tum tasi aningan bang kan ni tum ki klem abang patir pi pensi ni tum akam pachuni bom lo Karbiang long nihang jang itu karbi itu mana itu lah tak karbi singkan ini kita lo nak komiti boy pen kopi biota pacini itu dia tum beta pachining dong la poen lo jai li tum karbi kur phong bong ining ke hang ining akarong ar ni sengkan ki minang kili alang tum ta jate ili tum hanjang lang so long tek ser pulin ili tum chipukali chingrum pet ason jati dharma la pen ke politik salam chipupe pin pen kadu kavita la son jong si nilip ni hang akar bi tum ta son claim putang ke ansu se kar bita angsong damalang ku son si nilitum matha Bini nilitum kecengsi ke da osmarphon harjan ki hi mate drawing competition pen si cheng pon lo la pen keng to ndang pen ke ka la ta dolo la pen hon ke jeng alo satum phan sangkang krung la ta alo satum phan la pen son suri ke chewung la pin so alo suda dolo la son se nitum pini an la swang deng an patu pon lo patuang deng ke non ke dam tang la ansi ajut pon lo la pen ke bangyar abang ke la hirjir ki hir mate chisik sepin pen lam ki jai ta pen mo pala osmarphon kids fashion show la son do kon hela ardo tang te pini adaba birda bangke kangtonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru